Demam cepat turun, terus amandel udah reda. Nama saya Naisa, umur saya 8 tahun, saya kelas 3. Jadi dulu waktu aku kecil aku amandelnya parah, terus aku sering demam waktu kecil sama batuk-batuk, pilek juga. Jadi sekarang aku udah pakai minyak Faras. Mama dulu kasih aku minyak Avara sampai 5 tahun. Sekarang aku udah pakai Faras klasik. Demam cepat turun, terus amandel udah reda. Terus waktu aku kecil, waktu aku lagi pakai minyak Faras, tiba-tiba aku muntah, terus keluar lendir yang lengket pas diangkat. Jadi ini di kelas aku yang paling jarang izin karena sekarang aku udah pakai minyak Faras. Nah, jadi sekarang penyakit aku semuanya udah reda karena minyak Faras. Terima kasih minyak Faras, juga dengan Pak Putu, karena saya sudah jarang sakit karena adanya minyak Faras. Bye-bye.